Guardale, papá. Se fue, perro. Lo echamos. Se fue el perro. No. Sonríe. Ay, vos tenés un desorden, mirá. La llamada 3. La cosa de allá. Tengo frío. Qué novedad. Está grabando, creo. Estoy grabando. Con todo, vamos al paso del salto. ¿Qué? Sí, Vamos a abrigarlo, tanto abrigarle, el perro se está mojando. Sí, está re mojado, así que no voy a agarrar al perro. ¿Ah, lo vieron? Sí, ordenate todas tus cosas, Fiorella. Levante tu cama porque se va a venir a acostar en su sábana, ¿sí? Fiorella, ordenate tus cosas. Fiorella, ponete ahí las dos para tomar con Yusef. ¿De quién es esa remera? Ay, mía, ¿qué es ahí? Por acá, ¿de quién es esto? ¿Dónde estaba? Estaba buscando. No, no es mío. Mío. Tirado en el piso. Pues sí, todo. Sí. Eso. Sí, nada más estoy grabando las cosas. Ah, qué lindo. ¿Eh? ¿Te parece que vaya al micro? Nos vamos a las 7 de la tarde. Claro que sí.